Kéngkén? Sing cewek tuh orang bébék tuh. Yang cewek tuh pang yu orang kék, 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 tuh gitu. Kéngkén? Cepok, kék. Kék. Cepok, kék. Sing kéto maksudnya orang, maksudnya orang gék itu cukup cepok, kék. Gék, cukup cepok, kék. Gék, cukup cepok. Maksudnya gék muntung, kék. Gék muntung, kék. Sing maksudnya gék. Gék. Sing rayu. Sing rayu. Bu, jangan. Nah. Gék. Gék. Jeneng tiang jelék. Jeneng tiang. Sing, sing. Sing, muluk-muluk. Pertama-tama itu sosmed ada takon. Dia punya Instagram? Yes. Ya, nanti follow ya. Apa tuh? Follow. Follow. Follow ya Instagram AA ya. Barajana juga si AA nih. Wih, Sukawati ini gumi maju, pan. Kawan. Jauh pesat perkembangannya pesat. Jokowi mai tadi ke peken Sukawati. Jokowi cuma gablek man mai. Gitu. Pisagan jangan. Bisa. Yang penting kau. Artinya sosmednya takon tuh langsung. Dia punya Instagram kan? Nanti Instagram AA ya. Iya, Dan. AA tuh panggilan zaman jani, sing nu orang beli, panggil AA ya. AA. Ini AA, ini EE. Ya. Tinggi. Oke. Jangan aja, eh. Artinya perbedaannya panggilan, ada tiangnya Sengeng, ya. Sengeng. Sengeng di IG namanya Udi Sengeng ya. Belalang sahang. Ini Petruk namanya. Eh, ada ci Sengeng, ci ketarang ke belalang sangit. Oke. Mas saya ada ci ajak WC di. Oke, dong. Sengeng apa mangsit? Mang saya aja Udi Sengeng. Suksma. Wih. Kena prank aja bangké-bangké. Ada nak ke balik panggung, ternyata di itu kan ngoyong. Maka kok pulas. Aduh. Malih titiang atur ayah niki ring Banjar Kebayan. Kebalian. Napi gatra niki sareng sami, becik? Mumpung ujang payu masih Calonarang. Angkat di wantil nggih. Nggih kan, Bu, sebutan, sebutan. Kang kenal lah tekang ditu. Ya. Nggih. Meh, demen ati tiang atur ayah mangkin luar biasa. Semangat, antusias, krama riki sareng sami. Tepuk tangan dong buat Ida Ratu Ida Dané sareng sami, pang semangat niki. Luar biasa. Nggih, nggih, raris, raris. Nggih, Pak Kades niki. Oh, Pak Kades niki. Tadi lali Pak Kades, ada niki. Oh, beli teko bangké-bangké nih. Ya, kamu celap nih. Oh, sih. Nah, bini, bini. Bini, bini. Nah, cakep dulu. Oh, sing, sing. Busut, busut. Dia tiang prank bangké-bangké nih. Kalau demen ada tiang ayah mangkin. Oh, bin, bin, bin. Musik. Pak Kades. Kerawan, kerawan. Aduh. Nah, agak semangat kan? Nah, apa, apa? Oh, bé, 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 bé. Yes, yes, yes. Ya, sekotai, main ya. Eh, oné lah sandina undang-undang itu besuwun bangké-bangké. Baru bangké setengah mateng. Eh, beh, ibu kedék baju gadang. Kék, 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 kék. Kebalang kedék, boy. Ibu kék, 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 kék. Beten ciri, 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 ciri. Aduh, Balian, Banjar Kebalian. Mangkin titiang ayah. Demen ati tiangé kadung sing upah bangun pis tiang sing géngél. Demi ngayah di Banjar Kebalian ngiring Ida Betara Sukuna Taksu niki melinggih tepuk tangan dong tiang ayah secara ikhlas niki. Tiang ayah mangkin sing nunas honor, sing nunas sesari. Di ngigelé, di suuné, nunas. Eh, ada yang pica tunas, sing ada nagih, nagih. Tapi becik penyangga wau, magenep sampun picang wau tiang mesti, oi, bir langsung di kau. Bir liu ada bir kalau sing buka, oke. Jangan pengepung sing nepuk, terpaksa jelepnya lah di kertasnya gitu. Nggih, yang penting nak pica ada nih. Tapi niki luar biasa, Calonarang mangkin apa judulnya, Pak? Balian Batur. Nih, nih, mara keren. Niki heran tiang di tengah kalang niki. Pada sisi peteng, bates kalang niki. Penabuh ternyata, Pak, nang untul, Pak. Guys, tukang lambat tuh di Lombok ternyata. Di Mataram. Manis tanpa rambut nih. Ya, Pak, aduh. Ampun, kita tuh, Pak, ngiring dari balian ya. Sing jak melinggih Ida Betara ngal meserot. Ada nih ngiring yang Sang Hyang Licin. Oh. Nggih, mangkin titiang sing titiang ajari sengeng cucun Kak Ketuk. Kadang-kadang bin, makin, makin. Wah. Hei, gue yang suruh membayas. Pak Yan, gamel Pak Yan ki. Eh. Beli dia. Eh, eh. Ingat, ingat, balik. Ingat, ingat. Eh, eh, eh. Aduh. Ais, mantap, gamel. Siapa nanya? Ah, apa dah ini? Sing dadi nyacat-nyacat timpal. Sing dadi. Tat Twam Asi mengatakan, "Aku adalah engkau. Engkau adalah aku." Terus? Aku dan kau. Oke. Suka dengko. Oh, iklan. Oh, itu udah baju merah. Ini keren sekali. Eh, di sini, situ namanya. Tuh, tunangan berapa nih? Nah, ini aja nih. Cinta segi delapan nih. Segitiga. Nah, nah, nah. Jadi ngerayu, aduh, Betara Sakti, sareng tiang-tiang ngerayu. Izin. Ya. Oke. Sing yang cewek tuh ulang bébék tuh. Yang cewek tuh bang, you orang kek, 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 gitu. Oke. Cepok, ya. Gek. Cepok, ya. Oke, cepok, ya. Saya gitu maksudnya orang gek itu cukup cepok, ya. Gek, cukup cepok, ya. Gek, cukup cepok. Maksudnya gek mundur, ya. Gek mundur, ya. Saya maksudnya gek. Gek. Sing rayu. Sing rayu. Bu, jangan. Nah. Gek. Gek. Jeneng tiang jelék. Jeneng tiang. Cincin. Cing, muluk, muluk. Pertama-tama itu sosmed ada apa? Dia punya Instagram? Ya, nanti follow ya. Apa tuh? Follow. Follow. Follow ya Instagram Aa ya. Marajana jegég ci Aa ki. Wih, Sukawati ini gumi maju, pan. Kawan. Jauh pesat perkembangannya, pesat. Jokowi mai dadi ke peken Sukawati. Jokowi cuma gabler man mai. Gitu. Pisagan jangan. Sing penting apa? Artinya sosmednya takon aja. Dia punya Instagram kan? Nanti Instagram Aa ya. Iya, dan. Aa itu panggilan zaman jani, sing nu orang beli, panggil Aa ya. Aa. Ini Aa, ini Ee. Ya. Canggih. Oke. Jangan aja, eh. Artinya perbedaannya pan jelas, adan tiangnya Sengeng. Ya. Sengeng. Sengeng di IG namanya Udi Sengeng ya. Belalang sawah. Ini Petruk namanya. Eh, ada ci Sengeng, ci ketarang ke Belalang Sangit. Oke. Mas saya ada ci ajak WC di. Oke, tuh. Sengeng apa mangsit? Mang saya aja. Udi Sengeng nanti boleh ya. Aa, ini Ee. Kalau kamu panggilan mesranya Ii. Ii. Ya bisa Aa sama Ii nanti Uu. Di pura nih. Apa? Di pura. Pertama aja nih pura nih orang nih Indomaret nih. Sudah Uu dah. Uu tuh istilah. Kan jak gek tuh ngorta, terus makelo ngorta kan mau kokoan. Oke. Ada IG terus ya IG-nya. Kalau nggak punya IG, dia punya ini, MiChat punya. Woi! Tadi kenapa gede orang MiChat? Siapa orang kita? MiChat itu aplikasi cara WA tapi untuk berjualan. Apa ada, Bu? Makanan khas Palembang. Apa? Pempek. Kau otak ci jorok. Ada jorok. Ci pempek lagi. Edukasi dong. Edukasi ke? Makanan khas kota Palembang apa? Apa? Pempek. Makanan nih. Ya jajanan khas Bali sih pempek. Oke. Taklak pun. Ini sedang pun apa sih? Wah, ci bungut ci. Ya jadi ya IG-nya kalau gek follow IG Aa, nanti gek tak blok. Follow back. Ya, tak back. Ini ada lagi sih. Hah? Udi Sengeng. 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 Ya. Kalau tiang tidak punya IG. Apa sih lah? YouTube. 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 Di jo. Di WA. Ada YouTube di WA. YouTube di Facebook. Wajib. Di HP, di HP. Di HP. Di HP. Ya, ya. Ya. Siapa namanya? Orang Sukawati. Oh, ada lagi nih. Nah, di Sukawati ada lolo lek-lekan. Oh. Ada wani-wani mana kene? Oh, cara bacuk, keleng. Eh, apa di Petruk? Nyamprut. Wah, terlalu sih dong. Nggak di situ. Oh, sudah di orang Petruk. Bagus ya. Bagus ya. Lawan. Ada di sini sih tak? Terus minta kita. Menurut saya. Nah, ini apa terus orang kayak kita gini. Cara marah misi watang-watang keren. Walaupun sendiri. Ah, dia cuma watang-watang keren. Oke. Pisah panggungnya aja panggung ini. Karena konyang saling bersemangat, ini termasuk dengan mencintai seni dan budaya, ini semangat. Semangat. Makanya kita ada beten, ada di konyang berjalan. Kita ini calon orang sebatang. Ini kan di sini batu, ini kan, ini mana besar watangannya. Oke. Secara nak untuk jadi bangké-bangké, mendaftar kan, dia langsung. Wih, udah semangat, eh. Udah semangat, di sini batu bangké-bangké, ada 13 peserta. Iya, nih. Tapi mangga besik. Ada banyak cenik, ada jalan belum. Iya, nak konyang mendaftar, dot ngayah, jadi bangkit. Di antara 13 peserta bangkit, hah? Dipilihlah satu. Satu? Besik kan manggon. Ada besik. Artinya nganggon undian, alihnya nih, ngenah nama itu manggon. Berarti dari 13 bangké, pilih satu, berarti bangké ini yang paling bangké di antara bangké. Bangké yang paling bangké. Yang paling artinya memenuhi kriteria. Ah. Oke. Tuh, paling besik. Tuh, mau kesini kan hujan-hujan, cara maro nih, mau undang bangké di Singapadu. Di Singapadu? Oh, teko mau undang bangké, di tengah kalang, sing di kene, beten bangké. Teko mau undang. Ayo, semeton sira sané wikan-wikan, durusan niki bangké matah. Pitonan. Tau. Orang-orang kita mesti ini hujan langsung kene bangké. Iya. Asik. Mau bangkes bangké itu aja. Bangké apa mau bangkes? Jangan sih ngerti bangké undang lihat tadi kena iya bangkes. Sing engken nak bumi. Mana itu berapa? Tapi luung cara jadi. Engken tuh. Aku mana ya? Oh. Cara jadi kesempatan. Kesempatan itu. Mana tuh raya? Oh. Kenu sing mana yang main? Oh. Oke. Maksud sih kayak kira-kira gitu. Saya ngerti maksud. Jangan, jangan ya. Nah, oke. Bisa dulu. Sing. Konsumsi. Ci berangkat dini langsung pulas, aku nawang, ci. Sudah di kéto. Apa sih namanya ini? Ini kano ya, buat apa? Ini sendiri, ya. Ya, ijo sing ngalih, Bin. Cang dini boleh demen Calonarang. Serba singkat. Serba singkat maksudnya? Undang-undang singkat, sehingga cang apa saget besuwun bangké gitu. Karena para-para liak di seluruh Sukawati ini sudah diundang lewat online. Oh, gitu. Makanya jadi cuma orang ini mriki bodoh, dia nak main online pokoknya. Saru antara online aja getap sih. Engkang disayang undang-undang seken yo. Kéné modélé. Ayo, Ratu Ida Dané sareng sami, pamekas sira ané ngelar aneluh anesti anerangano. Oh, seken tiang niki, bangun niki. Ané paling sakti di Banjar Kebalian, yén saja ririh titiang yopen uli sayan, binjep suud Calonarang jaga titiang dajané. Oh, ada kata? Kelod kalau aku mulih. Saya kata iki mula wanin mula. Titiang. Cang bejejak di cang si undang-undang itu. Nah, ini ada wani di benar rame orang liak main jani. Aja ni sing main banyak mulih ci jaga petawang ci. Ada ci aja cai. Cang aja barang kali dia cang anten, one nah. Yo dah win one aja. Tapi demen ati ci ni. Itu deh, itu kali. Ya pas tunangan tuh. Langkahin dulu ya, banyak orang mati. Kamu masih kuliah ya? Ya? Oh, bongol, bongol. Ya nak jegég tuh mula bedik munyiné. Saya kadangnya dipakai di kampus, ini kan percis semua itu nih. Sekarang nih. Sekarang. Tapi bungut. Sekarang dipakai di kampus percis cara nih. Dia makin kuliah. Si di jam kuliah? Cang. Hah? Kuliah jadi di Unud. Bisa. Sekarang serius dia makin kuliah di Unud ya. Jurusan apa? Jurusan Warmadewa. Wéh, Unud aja Warmadewa tuh kampus. Saya bilang dia kuliah di Unud, jadi dia kuliah di Warmadewa gitu. Oh gitu, jurusan apa jadi? Dia jurusan spesial untuk orang-orang yang kuat kita ngalih jurusan kerja. Apa nih? Akuntansi. Akuntansi. Ah. Apa tuh? Ada artinya. Apa? Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Wah, Sombong. Tuh, iya, iya, iya. Tuh, tuh jurusan kuat. Kuat. Eh, buan aja ngeling. Nomor dua sudah tunangan. Enggak, iji. Alian lah ibu ini nih. Sing nyenduk. Ini makan. Paling jegég, udah nomor nyorin tuh. Jegég. Eh. Tuh awet tuh. Oh, jani kita bilang ke sepanjang terus amanah nopo-nopo iki. Eh, kenyang ya. Udah. Apa orang ada dokter sih? Sing ini tidak terdengar suara kita. Ya, ya. Udah itu cucu aja. Itu ya, kita pada jermah nih itu. Itu pada masih sini. Sini kita ngomong. Apa ada? Sida patah hati, mara ci suwun jak bunga ci, aneh enak deh. Sekali ingat ya, mara 3 hari yang lalu putus cinta, pen senang broken cang nih. Broken again? Broken in my heart cang. Betul. Mara suwun ke tunang cang, galau cang. Galau. Makanya setelah yang suwun ke tunang yang dot, yang langsung berjanji. Apa janji sih? Yang langsung berjanji, yang kasih kain yang nganggo sandal. Sing kain yang nganggo sandal. Sing kain yang nganggo sepatu. Wih. Sing kain yang nganggo alas kaki. Jangan itu. Buat apa dia mau alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Nyamprot aja kaki gitu, yang itu. Ada lagu yang viral. Wih, viral saja lagunya. Keren. Na, na, na. Minang Cina, Minang suami. Lagu apa tuh, Mi? Ya, lagu Thailand tuh. Lagu Thailand. Jadi di TikTok, TikTok. Oh, jangan aja. Mau tuh baru nih. Ini lagu Thailand. Coba cuma ngeres, Bang. Ini ngotak sing ngeres gitu nih. Saya nggak di otak sing gitu-gitu membelikan tontonan. Jadi bumi berhubung. Uling tuni, lampahné konden grubug, tak buat tak mati. Tuh, bayangkan tuh. Ini di Kediri Raja. Adi Kediri Raja. Ci, gua ini pulas.